Keringkasannya, tanda orang yang dipilih Allah mendapat hidayah untuk mencapai jalan keberuntungan dunia akhirat, yaitu hati seseorang itu baik sangka kepada orang lain, buruk sangka kepada diri sendiri. Sebaliknya, tanda orang yang tidak dipilih Allah dan tidak diberi hidayah oleh Allah dan tidak mendapat keberuntungan dunia akhirat, yaitu orang yang baik sangka kepada dirinya, buruk sangka kepada orang lain dari dirinya. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب المولى الستار. Aku telah menyaksikan dengan hatiku dan mataku dan telingaku dan seluruh badanku bahwa tidak ada yang disembah sebenar-benarnya hanya yang bernama Allah. Dia adalah sendirian. Tidak ada sekutu sama sekali baginya. Dia adalah seorang pemelihara. Dia adalah seseorang yang menjaga. Dia adalah seseorang yang menutupi keaiban-keaiban hamba-hambanya. Sebagai bukti Allah menutup aibnya kita, yaitu bahwa kamih kita kada kalihatan dan kada kaciuman. Demikian jua kotoran kita, kada kalihatan, kada kaciuman. Masing-masing ada wadah di dalam. Seandainya kamih dan tahi kita kaciuman dan kalihatan oleh orang lain, niscaya siapa pun yang dekat lawan kita akan manjauh. Ini bukti Allah Ta'ala menutup aib hambanya. Oleh sebab itu, marilah kita bersama-sama memakai sifat Allah Sattar, menutup keaiban orang. Jangan membeber-beberkan kesupanan orang lain. Apabila kita menutup aibnya orang, maksud dari menutup di sini jangan salah paham. Maksud menutup aibnya orang, tidak melihat aibnya orang. Kalau masih melihat aibnya orang, tapi tidak dibicarakan ke orang lain, itu belum dimaksud menutup. Arti menutup itu seperti mata ditutup, sama sekali tidak melihat. Bukan matanya dibuka melihat aib orang, tapi lidahnya diam. Bukan begitu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menutup hati kita dan mata kita daripada melihat kekurangan atau aib atau kesupanan orang lain. Barang siapa menutup kesupanan, keaiban orang lain dengan maksud menutup tadi tidak melihat sama sekali, niscaya ia akan ditutup Allah aibnya nanti hari kiamat. Sebaliknya, apabila orang masih melihat aib orang lain, itulah yang bakal dibukakan Tuhan aib dirinya nanti di padang mahsyar, disaksikan oleh semua makhluk Allah. Na'udzubillah min dzalik. Kadang-kadang kita melihat dengan mata, kadang-kadang kita mendengar dengan kuping. Maka penglihat itu langsung masuk ke hati. Pendengar langsung masuk ke hati. Lalu si hati kita terbagi dua. Ada hati yang baik sangka, ada hati yang buruk sangka. Kalau hatinya nang baik sangkanya, dia menganggap boleh jadi kaya ini. Nah, itu bisa membuat-buat kepada nang bagus. Tapi kalau orang yang jahat hatinya, jahat sangkanya, Lalu hanya satu nang dianggapnya buruk semata-mata. Kada melihat lagi di belakang buruk itu apa. Coba kalau kita lihat, tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyit, wa tukhrijul mayyita minal hayy, wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Artinya, wallahu a'lam. Allah memasukkan akan malam ke dalam siang. Jadi hari ini siang, malam ada di dalamnya. Tertutup malam di dalam siang. Nanti malam hari, maka si siang termasuk di dalam malam. Tertutuplah siang dengan malam. Kemudian Allah mengeluarkan, wa tukhrijul hayya minal mayyit. Allah mengeluarkan yang hidup daripada yang mati. Itu telur sifatnya mati, tapi di dalamnya ada anak binatang seperti ayam yang hidup. Jadi ditutup yang hidup dengan yang mati. Yang hidup di dalam, yang mati di luar. Kemudian Allah mengeluarkan yang mati di dalam yang hidup. Allah mengeluarkan yang mati di dalam yang hidup. Coba telur tadi mati, keluar daripada ayam yang hidup. Menurut tafsir ulama batin, yaitu Allah mengeluarkan akan taubat daripada segala maksiat. Karena maksiat, sadar, lalu taubat. Berarti maksiat itu melahirkan taubat. Taubat itu bagus. Maksiat itu kada bagus. Tapi jangan dipandang maksiatnya. Pandang akibatnya, yaitu taubat. Manusia kalau melihat maksiat begitu saja, niscaya dia tidak ada punya teman sama sekali di dunia ini. Karena kalau bukan malaikat dan bukan rasul, semua punya dosa. Masing-masing. Kita kada bisa berteman selama kita masih melihat dosa teman. Teman pun kada mau mengawani kita lamun inya melihat dosa kita. Oleh sebab itu, Tuhan menutup. Jangan melihat dosa urang. Nang dilihat dosa saurang. Tandanya urang nang bakal untung dunia akhirat. Tandanya orang yang dipilih dapat hidayah, yaitu tidak melihat aibnya orang. Buta dari aib orang, tapi sangat yakin dengan aib dirinya. Jadi dia sibuk dengan bersifat tawadhu, merendah diri, karena dia yakin dia adalah aib. Orang lain semua baik. Kitab nang kita baca ini seakan-akan penutup. Karena awal kita membaca masalah ma'rifatullah, mulai zatnya, sifatnya, af'alnya, dengan dalil-dalilnya dan cara-cara pengamalannya selesai beberapa kali. Disambung lagi dengan perukunan, mulai dari air mutlak sampai istinja, sampai wudu, sampai salat, dan lain-lainnya. Kemudian disambung lagi dengan sifat-sifat hati seperti ikhlas, ridho, sobar, syukur, dan lain-lainnya. Disambung lagi dengan dosa-dosa di anggota, mata, kuping, lidah, tangan, hati, perut, kemaluan, kaki. Semuanya selesai. Ditambah lagi dengan dosa seluruh badan, seperti durhaka dengan ibu bapak. Sudah selesai. Kemudian dibicarakan lagi dalam kitab bahaya-bahaya dosa. Tuhan melarang kita memperbuat dosa karena bahayanya untuk kita sangat banyak. Di antara bahayanya, tidak diberikan ilmu manfaat. Walaupun ampun diri merasa alim, tapi namun Tuhan memadahkan tidak manfaat. Di antaranya lagi, hati gelisah, tidak pernah tenang, padahal keadaan hidupnya labih dari kecukupan. Tapi kenapa jadi balum tenang? Apabila hati tidak tenang, ibadah tidak tenang. Baca Quran tidak tenang, seakan-akan ada musuh di belakang. Jadi mengejar membaca Qurannya dengan secepat-cepatnya. Salat seakan-akan ada yang mengejar musuh di belakang, salatnya cepat. Tidak ada tenang. Di antaranya lagi, dia gelisah bekumpul-kumpul. Memang orang salah, malu berkumpul orang lain. Itu akibat dosa. Di antaranya lagi, rizkinya ditahan. Diumpamakan dalam hadis, kalau rezeki itu pakai tali rantai dari atas langit, sudah sampai ke tangan kita, lalu kita mengerja dosa, diangkat lagi rantai tadi, tidak nyampai. Di antaranya lagi akibat dosa menimbulkan bencana-bencana alam. Kadang-kadang yang berbuat dosa si A, tapi si B, si C, dan lain-lainnya kena bencana akibat perbuatan dosa orang lain. Oleh sebab itu Allah berpesan, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Jauhilah akan maksiat, yang maksiat itu hasilnya tidak tertentu kepada yang berbuat sahaja, tetapi kepada alam semesta. Kemarau itu semuanya kena melanda. Padahal yang berbuat maksiat seperti judi tidak semua orang. Krisis ekonomi dilanda oleh seluruh masyarakat. Padahal bukan semua orang berzina. Jadi hasil dari dosa itu membawa bahaya dan binasa ke orang banyak. Kemudian disambung lagi dengan pemisahan antara dosa besar dan dosa kecil. Karena apabila dosa kecil, kalau masih derajatnya kecil, dibawa udhu bersih, apalagi dibawa sholat. Tapi kalau dosa sudah menjadi besar, tidak bisa dibawa sholat selesai, kecuali melaksanakan taubat dan istighfar menurut cara-caranya. Kalau dosa dengan Allah, pertama menyesali, dua mencita tidak akan mengembali lagi, Tiga, apabila ketinggalan yang wajib diqadha, seperti zakat. Berapa tahun tidak keluar zakat, sekarang bayar yang beberapa tahun itu, diqadha. Orang banyak membicarakan menqadha salat, menqadha puasa, tapi menqadha zakat jarang terdengar. Menuntut ilmu agama yang fardu ain, berapa tahun kita meninggalkan? Dari umur 15 kita baligh, sekarang umur 40. Baru umur 40 duduk di majelis ilmu, berarti 25 tahun kita menqadha semestinya. Dan semestinya dari umur 15 tahun baligh berakal sudah mengaji ilmu agama. Tapi kenapa jadi umur 40 baru menuntut? Dosa kita 25 tahun. Itu dosa sama Allah. Kalau dosa sesama manusia makhluk, seperti kita buruk sangka dengan makhluk, dosa dengan makhluk. Melihat aibnya makhluk, dosa. Itu pertama menyesali, kedua mencita tidak akan mengulangi lagi. Ketiga, mencabut diri daripada dosa itu. Kada lagi melihat aibnya orang. Yang keempat, minta ampun kepada orang itu. Jadi empat syaratnya taubat kalau dosa sesama makhluk. Kalau sama Allah hanya tiga. Jadi lebih berat dosa terhadap sesama makhluk daripada dosa terhadap Allah. Makhluk itu umum. Kalau kita di rumah, tentunya gaulan kita di rumah. Hanya dengan ibu bapak, istri, suami, anak, ipar, dan sebagainya yang di lingkungan rumah tangga kita. Kalau kita bergaul lagi di luar rumah, ada lagi siapa gaulan kita di luar rumah. Sulit menjaga dosa dengan makhluk selama masih bergaul. Oleh sebab itu, berapa guru-guru kita di akhir-akhir umur beliau, beliau memimpin akan muridnya uzlah dan khalwat. Tidak keluar kakinya kecuali darurat. Almarhum Sidi Muhammad Amin Qutbi berapa puluh tahun. Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Tidak memandang orang lain lagi dan tidak mengajar lagi, melainkan beliau masuk di kamar kecil menyembah Allah sampai datang Azrail alaihissalam. Jadi kita, siapa gaulan kita, seringlah minta ampun, sering minta maaf. Oleh sebab itu, ulun sewaktu habis pengajian menyatakan, disaksikan Allah dan malaikat, bahwa ulun mengaku banyak dosa dengan Allah dan makhluk. Mohon didoakan dapat keampunan Allah. Mohon semua makhluk, yaitu pian-pian ini, mau maampuni, mamaapi, maridhoakan dan mahalalkan segala macam dosa ulun lawan pian barataan. Itu tugas sudah habis. Adapun tugas pian ikhlas, meridhokan, memaafkan, maampunkan. Itu. Kalau pian kada memaafkan, maka pian kada dimaafkan oleh Allah. Itu bukan ancaman. Bukan ancaman. Orang sudah mengaku, orang sudah minta maaf, masih karas kajung, kada mau memaafi, Allah yang marah. Ujar Allah, unda nang mahidupakan gin, mamaafi aja lawan inya. Nyawa nang kada mahidupakan, karas kajung kada mamaafi, nyawa nang unda siksa. Jadi di rumah tangga sifat minta ampun, minta maaf sasama sarumah itu perlu sekali. Perlu sekali. Kalau di rumah tu urangnya misalnya takana babini tiga. Jadi nang laki minta maaf, minta ampun lawan bininya, bini ini minta ampun maaf lawan suaminya, kemudian bini nang pertama minta maaf kepada nang kedua, nang kedua minta maaf kepada nang ketiga, demikian nang lainnya saling minta maaf, minta maaf. Nang ini membari, nang ini meminta. Kalau ingin dapat ampun dan maafnya Allah. Mau ke mana kita kalau lepas ampun maafnya Allah? Gara-gara kita tidak bersifat mengampuni dan memaafi kesalahan orang. Gara-gara kita tidak mau meminta maaf dan ampun. Apa ruginya kita minta maaf, minta ampun? Apa ruginya kita memberi maaf dan memberi ampun? Jangan masing-masing bahati keras. Tidak mau meminta maaf karena tidak merasa salah. Tidak mau memberi maaf karena emosi. Supaya serumah tanggaan lepas daripada neraka, semua terkumpul dalam surga. Jangan ada satu pun yang di rumah kita tertinggal di dalam neraka. Jadi inilah dianjurkan oleh Quran dan hadis supaya kita suka maaf memaafkan. Dosa besar sudah selesai 17, yang lainnya semua kecil. Yang kecil bisa menjadi dosa besar, ada sabab-sababnya. Di antaranya mengerja dosa kecil disaksikan orang banyak, menjadi besar derajatnya. Kemudian disambung lagi pengajian dengan cara-cara taubat yang sempurna, sudah selesai. Kemudian masuk kepada pembicaraan keluar, yaitu kewajiban seorang suami terhadap istrinya, sudah selesai. Kewajiban istri terhadap suaminya sudah selesai. Kewajiban anak terhadap ibu bapanya dan kulawarganya sudah selesai. Kewajiban ibu bapa terhadap anaknya sudah selesai. Kemudian kewajiban terhadap tetangga sama tetangga selesai. Kemudian kewajiban sesama seagama Islam sudah selesai. Sekarang penutupnya adalah pintu husnul khotimah, pintu mati beriman. Yang penting mati beriman. Walaupun imannya setimbang biji sesawi, pasti dia akan masuk surga. Jadi yang penting kita cari pintunya mati beriman. Apa pintunya mati beriman? Yaitu husnudzon binnas, baik sangka dengan orang Islam. Setiap orang Islam kita wajib baik sangka, jangan buruk sangka. Apabila kita ingin iman kita terbawa sampai ke mati. Tapi kalau kita suka buruk sangka kepada orang Islam, iman kita balum mati sudah melayang. Na'udzubillah min dzalik. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المختار. Aku menyaksikan dengan hatiku dan dengan mataku. Hatiku menyaksikan akan kebenarannya. Mataku melihat akan hasil daripada nurnya.